Antwena amene kuti akupezeka ndi matenda a COVID kamene nokuti munthu akalowa ku Queens kuno amafika kale pamenepo kuti ayezedwe akayezedwa pamenepo amapita kumenepo malingana ndi situation yamene munthu amatha kutenga kumpitisa tu kumwina kukamulowesa ku main hospital apo ayi ndi temporary shelters amene ali pamene amamwika tu munthu ndiye lero mene tinabwera kuno tangokumanaso ndi anthu akunena kuti ayi pamenepa pakuchitika tu za ndewu ndiye panali ndewu nditu kufufuza kuti kodi chachitika ndi chani kumanena kuti ayi anthu pamene papatu akuona zovuta panali munthu wina amene nakumana naye iyeyo atangamiridwa zovala kufufuza kuti iwe zovala zimene zakuti ayi kumene kuti ndimafuna ndizijambula ndi anthu andimenya kwafusa anthu konena kuti ayi kumenepo akulipirisa kuti sambise ntembo akumafuna kuti apasidwe 25,000 ndi anthu ena kumene kwa ife tilibe ndrama ife ndanamalira ndrama tiseka kuti ndi iwana kuti ayi simutenga ndi pamene panali mpungwe anthu kuyamba tu kumenyana pamenepo makamaka uyo amene amajambula ndi amene tu amamenyedwa ndi mwina ningomunganira kuti zimenezi ndikuyika mawu kamwe mwa anthu bwachi pang'onopoka ningokuonesani mene ndinachezera ndi anthuwo meneso anthu mene anakwiyira nditu mitemboso yadutsa pamenepo mpaka nakapezanso anamalira kunja kwa geti amene amadikira kuti gamoto yonyamula mtembo kuti ayankhuleko padali pano tiye tione Wadani mutu ya wachani. Chachitika ndi chani? Sana mwenye ndo chipata. Chachitika ndi chani? Amenya ndi anthu enaso. Chifukwa chani? Akuzatenga maliro. Corona muntu atenge 25,000 aberekezi. Ndamenya ndo chipata kodi? Kodi achikulire. Ina mi ba television. Chachitika ndi chani? Adugoko akupanga samaliro kumene. Achaku akuyamba nokuhauka. Ndikumati mina. Kuchifukwa chani akuti chifukwa chani? Sorry wachakulipirisa ndrama chifukwa kuti munthu usaka ngene ndija. Amenya ndo chipata. Adukumene kokachipata amene akupanga uhando zakumusa. Kodi ankulanga mukana mukuti sasani. Ifeti mapanga screening hapa. Ndacho chitika ndi chani? Mapanga za maliro ya disinfection ndi anzatu. Ndi aku mocha. Yes. Kuna mapanga za ifeti mapanga za screening. Ani beteli. Pesa ndo kudwala nkuwatumiza ukova. Yes. Muntu chachitika ndi chani? Chachitika ndi chani? Wangambira zovala. Kuti akutama ngochokera kwa kubera kuno. Sisi tunaitolera kuti kuti chichitika ndi chani. Maliro ali kutiko. Maliro. Uye ndiskane uyo akuna manyana. Hani mafuna ndiskane. Kodi mai maliro amene akutengedwa ati ndatio. Kodi maliro ake ndi awa? Amene oti amenya nanu. Maria
Kodi maliro ake ndiawo? Ndiawo? Maliro ake ati ndamene wakupita pamene papo. Yes, nkulanga tatuzeni chimachitika ndi chani? Yes. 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 Okay. Ndisaona maliro asambisidwa kapenai. Osasambisa otisakanika. Maliro ndi a COVID. Iya itu maliro tu ndamene akupita pamene pakuti yayi anthu akunena kuti yayi asambise maliro afuna kuti alandire ndalama koma anthu akupita pamene pa ndithu zachisoni ndithu kuti zikuchitika kuno ku Queen Elizabeth ndithu zikuchitika ndithu taonani mene zilimo kumanena kuti yayi maliro kuti pakana asambisidwe kuti apereke ndalama kodi ayina kupanga chonchi kodi disaster ayina kupanga chonchi iyayi zikuchitika tu kuno tu ku Queens tili kunja kwa Queens zimene zikuchitika muri kuona anthu mpungepunge wachitika panopo ndithu. Iya itu zimene zotu kuno kupita Edison ngati imene tipanga bwanji ndaona kuti ayi maliro amenewo angonyamula chifukwa choti iwo alibe ndalama zoti anakatha namuyitano makhana yabo mamufuso ngamene wanyamuka mwakipa sono wamenyedo anali wota matania na fedo wamenyedo fajana komano iya isa majambo oho ninga ndege ndibele ana amenya ndani amenya ndi mavuzi tandali pada mangu mosha ngura alibiro 25,000 ndenduti anthu akumalipira umeneko achikuoneka choncho chabwino that's where I know. Iya itu mafuna timve information kweni kuti chuchitika ndi chani. Ndemwe ine mungatuzeko pang'ono kuti chuchitika ndi chani kweni. Ndimatisa foni kuti ndizani ndimajambula amene kuti ndijambula kosi ndimajambula ndena kuti bakuna kundila kundilani akundimeya ndesi njobi chachitika amenya kweni ndani asi kumdziwa nakasita ngona kuthanga ndi achipatala kapena ndi anthu chabe achipatala ndi anthu amene amazatenga maliro maliro ndimene amanena kuti amenya sora achipatala achipatala sangamenya koma nkhani imene ikumveka kuti anthu akumanena kuti alipire kuti atenge maliro umeneko zikuyenda manje pamene kundesana kurokoze bino mwine chabwino iya pitizani ntchito yanu chochitika ndife tibona ngati wazungulira mutu kuti mwina amugwire kuti mwina kuti akuthawa amugwire kuti apitise mchani kumacheniza sinadziwa kuti kochichitika ndichani foni yake ilipo kuti ndi mwake sana mbele ndi mwake chabwino ndathokoza sifa tinapanga kuti takugwireni mwina mwake wazungulira mutu maona komanda zenizeni timfa pambuyo chabwino iya itu ndimene zikuchitika musiti kudziwa kuti paliso maliro ena ndi amene akutuluka kumeneko kodi sikode amene
alipira kapena amene wasana alipire zovuta kuti mwina tingafunse kumene kuti nanga tikayankhule nawo amene kovuta kuti mwina tikayankhule nawo koma zokuchitika kuno ku Queens tu ndi zimene zikuti ayi anthu ena akulipisidwa tu ndalama. Chezera tunti anthu amene kufa nditu kuona sana malira nditu ali pamenepa amene so tinamona uchatafula malaya anali sotu atamenyedwa nditu akunoti yeye wamenyedwa ndiye umboni ndumene chokuona kuti malaya atagambika kuchitika tu pano pa Queen Elizabeth Central Hospital imene ndikona iyi ndi isolation center nditu enaso taona sana malira akudusa tu pamenepa komanso kufuna koza kunenapo kuti yayi kunotu munthu wamenyedwa chifukwa chokuti pamenepa akufuna ndalama kuti amalawi nthawi ngati inoyo kodi ndi nthawi yoti tipange ndalama bwanji tigwirane manja kuti zinthuzi nkhondo imeneyi timenyerane limodzi. Munali tundine George Brian B kuno ku Queen Elizabeth pamene taona zinthu zosakhala.